Selamat tau baruma dihita saluhutna amang inang horas. Tapukama parmingguata di bagasan manogoton, ima minggu dung tahun nai baru. Taparadema edeta sian buku eden nomor 580 sada ayat sada rodi ayat tolu. Hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say mangaranapi do mataku dopak akadolok, siad dia do ulaning roh pangurupion tuau, sian Jehovah sito palangit dohot tanoon sabing, roh pangurupian inggo yang gotuau. Dang tagamon loason na tersulat di patmu, dang tagamon nok matani si jagaho. Say jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaran, say jagaon na dotodim. Say jagaon ni Jehovah doho lau ruar dohot lau bongot, olat nion ro di saleleng nileleng na. Haleluya. Ale amanami na di Banua Gijang, di bae kodo anak haholongan ni roham tutoruni patik,
asa dipalua akan naginonggoman ni patik. Urupi hami asa dohot hami dapotan ahluauni, jala asa miak kami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema patik ni debata, ima patik parjolo ro di patik paupaton, dohot lapatanna. Patik parjolo, audo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bae nomu debatam. Dia do lapatan nii, odo. Ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Dia dola patan nii, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobbaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani, jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, iang gosoture dalanna, aihona uhumna dosogot akan marsineang di goarna. Dia dola patan nii, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangaci marhite goarni debata. Aidinatar sosak, dohot tangiang, dohot puji-pujian dosi dohonon goarni debata. Patik paupaton. Ingok kamu ma pabadiaon hari minggui, dinaono mari ma ulahamu nasa siulaonmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutan ni halape na manggebati hutam. Aidi naono mari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan nii odo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon, dohot mangguruhon. Imas sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogo imahami, mangulahon nahombar tupatikmi. Amin. Saruna
tatopoti madosata nagodangi tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture, roh di pangoluyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natamasi tutudoho na hukum hami alani dosa nami i, alain natar sol-sol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna, jala suruh matodi porbadiat rohan nami be, asa terbaik kami mangoloi hodi bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhangoluan nasora suda, na pinar bagam di akan naporsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga ni debata taringotu hasesan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu aka dosata, jala dang dibalosot tu hita hobar tu aka hajahatota. Songon asi ni rohani ama-ama mida aka anakna, asi ni rohani Jehoba di akana makabiari ibana. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Hatani debata turpok epistel di minggu tamanogoton tarsurat di Efesus bindu sada mamuka sian ayat tolu rodi ayat 14 tajahama marsikat soring. Ragam ni pasu-pasu namarhite sian Kristus. Pinuji madebata amani tuhata Yesus Kristus. Naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus.
Ditodohiat dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus, asatu ibana mangihuton halomoan ni rohana. Di bagasan ibana dapot hita haluaoni, binahen ni mudernai, ima hasesani aka pangalosion, mangihuton asini rohana natar lobii. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana, nabunihian mangihuton halolomona, naung pinahotnai di bagasan dirina. Ai di bagasan ibana do dapotan partalian hita akan naung tinodo nahian, marguru tutahini napatuluson sasude, mangihuton padok ni rohana. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongani, ima barita nauli nataringot tu haluaon muna, jala di bagasan ibana gabe porsea hamu, laos disapod do tu hamu, todi porbadia na pinar baga-bagai. Holat ni masahatna, martua dona tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon nidongata saha porseon disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natua tu banua toru, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo nasohatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatain namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Tabegema tikting namasa di huriata. Tes.
Tes. Romawi Sada Panungguli, Sada, Guarni Minggu, Sadarion Minggu 2 Januari 2022, Ima Minggu Dung Tahun Naim Baru, Jala Topik Nijamita Ima Pasangap Madebata. Paduahon, Kerja Bakti Remaja NHKBP, Dohot Sumbangan 1 unit bak sampah. Di hari Senin 27 Desember 2020 Sada, Naung Salpu di Patupa Iana Kota Remaja Dohot Naposo Bulukta do gotong royong payason lingkungan sahat tu pengecetan tembok luar gereja ta. Mardalan do ulaoni dohot denggan jala di pasahat aka Iana Kotai do 1 unit bak sapah tu huriata mandok moliate tunasida. Saya di pasu-pasu debatama ganup ulaon na denggan na di patupa akka yanok kotai. Romawi 2 titing naing manjalo pasu-pasu pabagason. Titing pajolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pabagason do Narendra Mahipal. Anak ni amata saker lal tubuh ni inata Sushila Davi Sian Jalan Anjasmara Walu nomor 60 sia Depok 2 Tengah Ruasni Huriah KBP Depok 2 Resort Depok 2 Dohot Orwana Imelda Basa Manatap Boru Huta Barat Boruni Amata Manjur Ronald Huta Barat Tubuni Inata Iriana Dina Marta Boru Panggabean Sian Jalan Anjasmara Walu nomor 60 sia Depok 2 Tengah Ruasni Huriah HKBP Depok 2 Resort Depok 2 Pamasu-masuoni disakapi di Patupa di hari Rabu 5 Januari 2022 di HKBP Depok 2 Resort Depok 2 Sai di pasu-pasu debatama para Deon Nasida lau manjalo pasu-pasu pagagasani Romawi tolu titing parhepengon pemasukan dohot pengeluaran di mingguan pemasukan tuhuria 62.150 sada 400 rupiah tu pembangunan kosong tu diakoni sosial 1.764.000 rupiah tu pusat HKBP 12.162.200 rupiah tu pamai 76.077.600 rupiah. Pengeluaran tuhuria 80.740.500 rupiah. Tu pembangunan kosong, tu diakoni sosial 800.000, tu pusat HKBP kosong, tu pamai 10.540.500 rupiah. Saya di pasu-pasu tuhatama akapeleani nang ulaon di uriaon bahen sangap ni goarni jala las ni roha dihita ruasna akatiting naso jinacahon boima tajaha di warta naung sahat tuhita songoni ma sahat titing di huriata di bagasan nasa menggon debata ma mamasu-masu hita. Papuji matuhata marite edeta nomor 14 laos disonma tapapungu piliata.
Kami ni debata na sumurung sian salukut na roha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Selamat tahun baru madi hita salut na kamangkay nang. Mulai ati madi debata lasrohatta. Di patari para debata ngoluta manalpuhon tahun naburuhi tahun 2020 sada meloboi pinatujolo madok tahun yang banyak pergumulan di luas hita taripar sahatu tikion molohudok na di tanggal 30 sada Desemberi babua poparani parna domani huruk anak ni si Mamora Manelu ngasalpu betutu tahun naburuk ngasahati tatu tahun baru alani sahlina selamat tahun baru madita nuaing dipakulingi hatan di Batama hita apala tongo di minggu na parjulu tanggal 2 Januari jala omma ari minggu na parjulu di hita di tahun 2022 on hatan di Bata tersurat sian pesalme 147 mamuka sian 12 sahat rodi 20 hujahama songono didok puji majahuba ali Jerusalem, puji maribata ali Sion. Ai ibana patugu akaracang ni pargubanganmu, ibana mamasu-masu ka anakmu di parsitongami, ibana mabain marhademahon parbalohammu, di pamahap dohot emena marmiak, ibana manongos baga-bagana tutanoon, macay doras, marlujong hatanay ibana na mga lehon na bulas songon ibulo ni biru-biru di sabur hodo nabur songon sirabun ibana maninggak ko na bulas na martanggo-tanggo tungi sema manahad jongjong maradupun ngalina ibana manongos hatana gabi malala akay di paborhat angin na mabaur makaaik ibana mamaritaon katana tu si Jakob akapatik na do tuhum na tu si Israel dangdung di baes songoni yang ko tumanangise bang sopar bigu jaladang diboto na sida akka uhumna haleluya ima yang ko sahatna kamang kenang nagapala kuboto manang na adong dopesya kita na marningot ala pesalme 147 won ayat sada sahat rodi 10 sada omma jamita hatan di batana mama kulingi hita apala tongon di tanggal 24 Budarina malam Natal cuman ala dua hali parpunguata adong na pukul 4 adong na pukul 7 borngin ala itong do sada hatan di bata na mama kulingi hita siapa salmen 147 ayat sada sahat 10 sada do topik mangedehon debata nuaing mamitor romu sehatan di debata udut ni ayat 10 sadai siana 12 sahat rodi ayat 20 apalah sopot di bona tahun di minggu na parjulu di tahun 2022 on madok asa sudiaka naporsea dada holan mangedehon debata secara oral siap pamangan songonan nidokna di malam Natali nagabe gobara songo dia kaparanga parbanua gijang mangedehon ede dilas ni rohana laos gabe sada dekrit sian akka paranga parbanua gijangi akka suru-suruan parbanua gijangi madok hasang apem madi dibata di gijang dame maritanon dia kacol mahalomuan ninda di Lukas 2 laos iman waing hata nama ceyarga dihita madok di topi minggu memegahkan Tuhan manang pasangap ma debata nah terkadang tarlubobi ala hita halak batak mamitor pekado hita tu hata manang astuan ni padohan taringotu ngulu nama si pasangapan ala kepeka atai
sada sita-sita di hajol mota tarlumbu bihalak batak sian akka sita-sita na asingi molotadok marhamuraun marhagabiun dohot marhasangapon hape dakyata hilala dakyata sadari dang jabbar ni jolma sangap jabbar ni batadui ala di batadu si pasangapon alai di pajabbar kon di bata tu jolmai asa tahu jolmai di bagasan nguluna manada di bata di bagasak kasangapon. Jadi di pajabbar kon di bata mah tu jolmai asa marsangap jolmai jala mampu jolmai marsi pasangapan. Jadi sangap dang na mangahutu diri. Alai molo sangap nama si patari parad dui. Jala ima nama cai takas. Na yang dokononna di tau beruon songo dia mahita mangulu di bagasan ngulu nama si pasangapan. Dalata pasangap debata molo di dok topik ni mingguon pasangap ma debata. Atik pian non akadia ma rumangna. Songo dia ma rumang ni nama si pasangapan. Makilala morudo hadiriyota molo adong nakumurang manang kurang diargaho jol makita apalagi molo makilala hita di hatuon ni pamatang sudedo hita noeng nahudulison makilala nautabba sataon umurna na 24 gay 25 na 55 hiya gabi 56 doh akalan na asing. Nomor 8 lam tabba umur lam dihilalado ado kasangapon natian turohai hapedang naniyahuti nasiat debatado naikon mapakorhon pamujion tuaru pandibata ide banna dibonai turpuhi marite ayat 12 puji majahoba ali Jerusalem puji majahoba ali Sion puji majahoba ali Jerusalem puji debata ali Sion dua goar Nazamar lapatan goarna sarupa doi alai menggambarkan ada hal-hal yang berbeda baik secara rohani dan jasmani. Yerusalem menggambarkan bangsa umat Israel secara dunia sekuler. Siapar bangsoon na pinili ni debata alai disimbolkan mamuse puji ma debata alision manggobarkon songo dia kana jidona dipilih nai asa una kola saya di bagasa daging alai mangulu di bagasa partodion ido apala makna na utama naikon si pausor sorota kamangkainang di bagasa tahun 2022 ngalu jadi kita mahiu pakilalata daksai kita kolam memikiri akan aku meliang saliling di bagasa tahun 2020 saya deh gudeng aka pergumulan namar dapat maduduni guluta daksai dope kita memikiro songo dia karena masa di tonga-tonga di rumah tangkata alai sesongona dililieni kita terus talumu bialani pangotak ni covid sapulusia na somar haujumani nasipata gabi terdegi kita mengatusi sudia karena masa di nguluta. Untuk sebagian orang ada yang sampai apatis. Menghujat bahkan meniadakan keberadaan Allah. Bahwasanya Allah itu tidak berpihak kepada orang-orang pilihannya. Alai sian naso tahilala. Sian naso tasadari songo dia di bata mangato. Bagaimana Allah yang senantiasa berpihak dan berkarya di dalam kehidupan kita. Lau songo parsal pengetahuan, parsal punitiki ido, obasido, sian menit, tu jomna, tu arina, tu mingguna, tu bulanna. Di paluas debata hita mamulus saluknai. Jala boi hita marlasi roha, sahat roritikion. Alanido di pajojor parpesal medima, songo dia akka napi natu panidi bata di tonga-tonga ni portibion songo dia pabenan ni debata di tonga-tonga ni bangso napi nilitna nasa sitong na dangadong sian hatawon ni jolma lau patu pahoni soholat debata nasangapi naikon mangarahon mabuan sudi akka na jinuna pilit nai laho pasangapon ibana nunurdo di pabua di son
mulai sene 10 ibana patugu akaracang di pargubangan, artinya molo halak batak madok bahok ma digulang-gulang na kok dihacik-kacing na. Ada sesuatu yang tetap, yang menetap, yang tidak bisa diganggu gugat, karena Tuhan telah menetapkan sesuatu buat orang-orang pilihannya. Mulai kumamulus pehita di arsak si taunon hapur suoni alai nunga hot ditotop por di bata. Ipatugu racang-racang namangi hoti hita. Song racang-racang ni nasomal tapai huti di jabuta te di bagasta. Adong racang-racang. Manang di barape adong dosi pata racang-racang. Molo tahilala songo dia pangotaknya ke galubang na di portibion nama bai sipata ipa lidak kita pai huti uta kabarita masa adong ai magudang adong tanah longsor adong gunung berapi na meletus dohot akalan na asingi alai dino dison iba nama baik kade mahon tu parbalohamu inna namar lapatan nak pe masa akai sai to tongdo mia to di bata pade makkon ati-atetta rohatta molope di badongan meredu sutar podum alan yakana masai alai mangula du di bata asaboi sonang so haribu-ribu kita sahat rotikion jala di dok sada simbol nama cayar di pamahap dohot eme namar miyakinna maulwas tua sastongna botoon ahado tu ustuan alai ala simbolik di taringo tu ngulu perdagingon sian ngulu akraris nama asa di tonga-tonga ni bangsoi hati-hai sian gandum artinya gabi nan ulanai begak akan nan ulanai molo tu eme tadok rupani aka emena porhis takas-takas mabuan las roha songo lima di bata mangula di tonga-tonga ni akan asa itu tong mersigat tung tuibana jala di papatari di bagasan nguluna pasangap di bata di sudi sendi-sendi ni parnguluonna asa songo lima kita naing mangalak katujulu di saat Tuhan telah memberikan kita kesempatan Bapak Ibu Saudara. Bagaimana kita senantiasa hidup memuliakan Tuhan, memegahkan Tuhan. Memang gudang lupa debisuk madok. Ada dua konotasi kata megah. Memegahkan itu seolah-olah lebih berorientasi kepada kecongkakan, kesombongan. Dari sisi negatif. Boy doi yang dihajol maun, alaidak tu hajol maun. Hita do naikon memegahkan, hita do naikon pasang apor di bata. Tohodo, ai hatata mado, puji Tuhan, haleluya, puji diri. Molo tu hita do to pamujonita agut hamama agoma, ala yang go tu bata, haleluya do. Ido ibana di ayat parpudi do, haleluya ayat 20. Ayat sadape imajamita di tiki Natal 24, haleluya. Dibonai sian haleluya, di paujung sahatu haleluya. Namar lapatan puji Tuhan selama-lamanya. Jadi adok padohan ni halak heber le olam kasdu kasih setu Tuhan senantiasa yang tetap kita puji dan kita muliakan dan di sanalah kemegahan itu molotupe iko mangiahi kemegahan kita molotupe iko mangiahi ngulu nama si pasang apa kita alai nadi patari parko di pajabaru di bata naikon hangulu honotta songo di bata panoppa ibana di bata paruhum natigor di bata na setotong marmudu-mudu ngolutta jala di bata si palua na paluho kita sia sudai parmaraan alani au tauji songo nabi nanya karimaja-rimaja rupani manurato di buku diarina mulai setanggal 1 Januari tahun 2021 nasalpui sahatu tanggal 30 Desember 2020 sada songo dia mah akka nani alamanna nani adopanna songo lima kita manurato di bagasar rohata atik pedak sinurak ni tinta ale manurato di bagasar rohata apa-apa saja sebenarnya yang dilakukan Allah di dalam kehidupan kita banyak hal yang sebenarnya di luar kemampuan kita tapi di situ kita diingatkan bagaimana kita agar turut bersama dalam panggilan Tuhan untuk mewartakan, memberitakan. Songo dia ibana nok patuju logo di tonga-tonga di nguluta. Aidok ibana manongos hatana gabi malala
akai mamaritahun katana tu si Jakob akka patikna dohot uhumna tu Israel. Jadi dos hata nakining hata Jerusalem dohot Sion tu hata Jakob dohot Israel. Jakob martudu-tudu tu hajol maun roha pamatang, Israel martudu-tudu tu partodion, artinya bagaimana Allah yang senantiasa tetap berada di dalam kebutuhan-kebutuhan rohani kita. Taparsita do kamang kainang jala ima nuaing gabi pergumulatan au marga adorak sogumajang do pehita mangalakka, adorak sogumajang do pehita mangarang-rangi akka aha manuaing program-program pasti do di keluargata adong bima nuaing naung tersurat. Adong mainan na pabor hata anak koni kumar sekolah, adong mainan na pamuli buru panguli anak, adong may akka rencana-rencana na asingi sudah naing kuret tenota may uhir honota may jala pasahatota may tuado pandiri bata jala taingot manangahape na taulai ahape na tarangrangi ahape akan na tapikironi naik tidik pasahatota jala taingot ikut dalata mamuji pasangap debata sai debata matutu nama juluani saluhut akan nanduletanga pikirata asa unak setar dagi kita kamang akainang lahu mangula kaulota tarlumobi di tonga-tongani keluargata marsada-sada martangi yang mahita mauliati matuhan dipakulingi hatap pami sopot di bona taunon apala di minggu na parjulu dong di luas sohami manaripari tahun naburuk tahun 2020 sada nuaing bongok mahami diari napa duahon di bulan sada tahun 2022 laos di bagasa parsauran namior di paingot tohami molotung huargau kami di ngulu pardagingon ngulu na masih pasangapan alai nasya kode Tuhan ai jabar nasya kode di pajabar roko kami songonede ni paranga perbenua gijangi nama do kasangapom madi di bata di gijang nunga di pasahat to Tuhami Tuhan songo dia hami akan mangulu di portion nasomelua hami Tuhan seragam nyakka parsorion nasomelua hami seragam nyakka hamaolon alai laus di sido ho Tuhan mangatoi ngulu nami mangalehon akahaluau di hami asa melua daging doho dinami atau pasu-pasum manahu pangasau kami medalani tahun 2022 asa saya kok dame goklas ni rohami tu paham wakana nula tangan nami songo bagabagam tu bang somi gabi akana hulahami sidur akana upah kami hora sorasa mi jolma tur sudia kapacarian nami dawa-dawa kasonggot-songgot saya totok kami di bagasakahi pason nasiako Tuhan nami mau lihati mau sobok kami tuho jalau rasi mahami sedusa pangalson nami di bagasan Yesus Kristus usobok kami tang pangiduan nami amin. Hurian itu hata tapuji mamuse tu hata marite ede hurian nomor 5 laos di somma hita pasahat to peleata.
datang yakon mapeliata martang yang mahita. Ali di batama nami na di benua gijang hodo haroruan ni saluhut sileu-leu na denggan dohot na sauli basa na mauli utus. Upasat kami masih na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hu parhasia kami pilihanon pati bulo na rajonmu. Di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhai marohan nami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni sileu-leon mitu kami. Asalam girgir kami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman nami na di benua gijang saya pinurbadia magwarmu. Saya rumah harajonmu. Saya saut malomoni roham di benua tongawan sanguna di benua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapare. Sesama dusa nami songon panesan nami di dusa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame jalo kamu ma pasu-pasu sia Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodaku Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopaku Tuhan di bata mabuhina tuho dajala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. Akamang kainang songoni akama nami na nami hangga pinaribot na mungkin di jabu di bagas tabi paikutihut par minggu tahun mau lihat ma kupasahat tami tuhita saluhut nah tarlumubi tutuhatta nama korasi hita malotu songon openwai kami nabui makubasi hita apala sopot di bonataunon dalam nami mau mamakulingi hamu akamang kainang malotuk pesubuhi kami manopok bagas tabi pasahat par selamat taburon nami jelo hamuma selamat taburon namion saya di pasu-pasu Tuhan tamahita horas selamat tabaru marita salutna Tuhan Yesus memberkati.